Trubor nakaslem jong unongsan hima. Uba David Dekar na saba musawang bat ka pernai kendai na mukhayalong kilara yakanam la adu agajimare cross country kaba 10 kilometer hasor jowai. Yakani gajimare cross country la penlong dekat National People's Party ya musyang unit kamat pedeng jongka kalong say no to drugs. Kani gajimare kalalong kaba syongshit bha kabala sedang na lat nang ba bat la penkut Hamadan Jri Saleng chut waku jowai lawan bani shimenta hadu shispa khandai phongut kinong mare na kaleng karilum jantia. U MLA ke jowai uba wailat Miki Shila ula kawe ekalama ban sedang kecing mare hagajinya dan lang UDSO West Gentle Hills District uba krubok pasa u President NPP Yamusyang unit ba Eddie Stone Shila nalor kit khot nong kit kam ke NPP unit kajing thmu kane kajing mare ekalong banelap snuthu ekinong shongshnong ya kajing sniu udrok haga imlang kasalang barban hika ikisamla kenthei bat shinrang ban kyar na uni ujingdi penbuan uba wailat Miki Shila ula banjur kajing trelang jong baro haka imlang kasalang banyak kun persya ya udrok barulaong bakasor karu kala shimi ki sinjam baharukam banyak kun ya kathmadrok kiwe kinong job haka nege jinge mare kidei udayo hi mitre shooting na so menting bar ukner lang phawa na tuber kemaishnong kibalawan haka dan ka baar balai na ki shinrang bar ka hemon ki khai na lum shermit bar ka rusi sana na mukhayalong kilawan baar balai na ki kenthei ka khusnam ka bakarpang youngest participant Kalalet sa ulum lang ki luhut na Yamusyang bat ka oldest participant ka Romika Pertu na so menting. Da penkrek penkrum ya kanika marathon. Ngadang mudan ni ngamempoi perkado ya kajing ya cimbenta ke yong kajing chongchit yong kanika jing kanika marathon ni ke step. Bat ngadang ni yu han pia kanika kam to gosuk ngajan au ngajan da put bisir gano sedang da yang joku dedep kane. Han pia mandalayan tu ya bod han pia ma bon kam go ledam tip hau pelai tanga ka jingku play go wakru e o ya ka Yamusyang unit ko da penman ya kani ka program go job to jing thap ti go he ne bentai yoki Kuli jangan adil ka. Empat ni. Bayang sekuli. Pasal ni.